Okay, we're now live on Facebook, and Yeah. It's good to talk with you, Dr. Dzombe. Okay. Thank you so much for making time to talk with me today. I would like to just discuss with you how to be successful in life. Makamaka kwa achinyamata kodi kuti akhale moyo wotukuka bwino. Moyo wawo akhale wotukuka, akwanitse zolinga zawo pa moyo wawo atani. Poyamba tiyamba ni buku la Mulungu. Musanapitirize, kamera yanu taikonzani pang'ono kuti tizikuonani bwino bwino. Kapamene baba? Ikuoneka kumutu kwaduka pang'ono. Ukuduka pang'ono mutu. Yeah, ndinasangati kumwamba choncho. Ndikukhala kwake khala pano. Yeah. If you're comfortable like that, no problem. Okay. Yes, so go ahead. Poyamba tiyamba ni buku la Mulungu. Yeah. Mu buku la 1 Mafumu chapter 2 ndime 1. Yeah. Akufotokoza David. Kufotokozera mwana wake Solomon. Yeah. Ye David tsopano masiku yoti amwalire yakwana. Ndipo masiku yoti amwalire yakwana. Yeah. Adamuwuza kuti be courage and be a man. So success pamene idagona ndi pamawu ya David. Yeah. Kuti choyambirira munthu uyenera kukhala very courageous. Yes. Chimene uluchiganizacho chikhoza kutheka, chifukwa palibe chinthu chosatheka pansi pano. Ngati anthu adakwanitsa kupanga network, yeah, kupanga ndege kuyiulutsa, zinthu zimenezi zinali zoti munthu sakadazikwanitsa. Koma chifukwa choti ono wake amene adapanga zinthu zimenezi adali ndi courage kuti zimene zikhoza kutheka. Yeah. Chimene chinthu choyamba chimene David adalangiza mwana wake. Chinthu chachiwiri ni umunthu. Kuti pamene uyamba business yako, ndoti tsopano ukakhala nawo umunthu wako, ndoti zinthu zonse zimene umapanga molemekeza nazo zako. Ndi chifukwa umapanga molemekeza nazo zako, ndiye anthu aja amakukhulupirira chifukwa cha machitidwe ako ndi mmene umakhalira. Ndiye ukafuna kuti uyendese business yako, business ija sivuta, upeza support chifukwa anthu amakukhulupirira. Yeah. Koma pamene makhalidwe ako ni aukhuluku, malankhulidwe ako, machitidwe ako ni aukhuluku, ndoti ngakhale business yako inafuna kuti ikhale yopambana pachizungu kuti successful, imalephera chifukwa imakhala kuti mapira ena ya ntchito yakoyo palibe. Yeah. Mwachitsanzo, ine ndimagwira ntchito yangayo ndimapanga ufa. Yes. Koma ufa umene ndimapanga ndoti ndimagwiritsa ntchito chimanga, ndimagwiritsa ntchito soya, ndimagwiritsa ntchito maplastic paper, ndimagwiritsa ntchito gasi, ndipo pali anthu amene amagwira ntchito. Yeah. Nditsi panopa zinthu zonsezi chifukwa choti ndimalemekeza umene ndimalengera katundu wawo. Yeah. Ndoti ngakhale ndilibe ndalama mthumba, ndoti timangopita nkukatenga gasiyo ndikugwiritsa ntchito. Potsiriza pa ntchito paja umakhala ndi mwayi womakalipira ndalama zako zija. Chifukwa chiyani ukupatsa gasi? Nchifukwa chonena kuti poyamba wadaona kukhulupirika kwa iwe. Ndiye kukhulupirikako kumathandizira kuchita expand business. Koma ngati munthu upezeka kuti njira zako nzokhotakhota, umunthu wakuvuta, ndoti ukhoza kukhala nayo business. Mwachitsanzo, kuti ukhale nayo business ya lole, ndi business ya lole ija umayendesa mwina maulendo 5 10, kupeza te alaphulika. Ndiye amene umalengera katundu aja mwina sanakulipire. Ndiye tsopano thera lija ndoti lofunika kuti uyikire kuti business izipita kufika na tsiku limene udzalipira. Koma tsono ifo ili iwe ndiwe khuluku, ndoti tsono anthu aja ukafuna kuti ukapatse cash. Ndiye tsono ngati iwe cash ulibe, ndoti ukapeza kuti 5 days galimoto yako sigwira ntchito, chifukwa chonena kuti iweyo ndi munthu osakhulupirika. Koma chikalakhala kuti unali kukhulupirika, ndoti tsopano anthu akakada kubwereka zinthu zimenezo, iwe mumapitiriza kugwira ntchito. Ndoti ipa kutha pa mwezi ukamapeza kuti masiku yonse ya mwezi ukadapakhala kuti ugwire ntchito, and that could make your business successful. So chifukwa chake David adaona kuti chinthu chofunika kwambiri, one is courage, kuti zinthuzo ukhoza kuzipanga. Ndiye number two, Nyamata Solomon. I think I lost your sound for a bit. Can we go back? Looks like your connection is not good at the moment. So we'll come back and continue this after a while.